Kɛ jɛn runwaŋ ɛmɛ, dee la tɛth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kä ni diaal in kɔn tin la Eastern Jikäny Student Union at Higher Education in Ethiopia kɛ mɛn gɔaa ci kɛn ɛ lat, kɛ vote dan ɛn ci kɛn ɛ lat. Kɛn members ni tin kɔn ti la members ni, ti ca gɔ̱a̱r piny ko kɛn tin kɔn ti dee vote. Cop kɛn 261, ɛn tämɛ, ca wi̱cdɛ bäkɛl, kɛ 218. Ci lɛr ciɛ ci nɛ diɔ̱k, nɛ diɔ̱k cikɛ jiɛɛn gua̱a̱th ɛmɛ, nɛ diɔ̱k ko nɛ 89. Ɛn mɛn da̱a̱n ci rɔ la̱t gua̱a̱th ɛmɛ cikɛ mɛn ŋäc kɔnɛ, ala gua̱a̱th ɛmɛ cɛn wek update cɛn mi te tha̱a̱n nath go̱o̱r ɔ jiɛn kɛ ala result ɛ kɛn ɛ ti. Result in kɔn tin canɛ jɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ci kɔn ŋa̱c ɔ, ram dan ci president naŋ kɛ Eastern Jikäny Student Union at Higher Education in Ethiopia, ɛ däman dan Gatdet Kulwɛ Dey, cɛ naŋ kɛ 75 wi̱i̱ kä kurkä, 75 wi̱i̱ kä kurkä, ɛ jɛn ɛn ram dan ci naŋ, däman dan ni Gatdet, cɛ nɛmɛ cɛ naŋ Gatdet Kulwɛ cɛ naŋ ɛ 75. Cikɛ mi guic kɔn ɛmɔ, mi nyuun ɣöö to cɛ lan mi gɔaa cɛ jɛ lat, 75 wi̱i̱ kä kurkä Gatdet Kulwɛ Dey. Ram mi rɛwdɛ ɛ Kiir Gatdet Mathɔc, jɛn cɛ 65 wi̱i̱ kä kurkä cɛ kɛ jek, duundɛ ɣöö ca president ca naŋ ɛ Gatdet Kulwɛ Dey kä jɛ. Ram min kɔm nan tɛɛr kɛ nyɔk ala vice president, min nhiam ɛ president lɛt kɔn ɛmɔ, ala vice president ram mi ciɛ jek, ɛ Cäŋ Kuɔth Duɔ̱ɔ̱p Toot, Cäŋ Kuɔth Duɔ̱ɔ̱p Toot cɛ jek ɛ 67 wi̱i̱ kä kurkä. Ram rɛwdɛ ɛ Tesloi Simon Gatjiath, cɛ jek ni 83 wi̱i̱ kä kurkä, jɛn ɣöö ca jɛ cam, Cäŋ Kuɔth Duɔ̱ɔ̱p Toot. Congratulations Cäŋ Kuɔth Duɔ̱ɔ̱p Toot, kɛ mi gɔaa nan ɛn ci jek, ci vice president ci jɛ jek. Mi wä kɔn piny gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ secretary, ba ruac kɛ kui̱ secretary kä gua̱a̱mɛ. Kä secretary, liɛpɛ. Okay. Secretary ram dan in ci jek kä secretary. Secretary ca jɛ jek, däman dan ni Muɔc Both Nyuɔk, kɛ 60 wi̱i̱ kä kurkä, 60 wi̱i̱ kä kurkä, ca jɛ naŋ Muɔc Both Nyuɔk. Ram min rɛwdɛ cɛ jek ni 40 wi̱i̱ kä kurkä ni Nhial Ga̱a̱c Ger, Nhial Ga̱a̱c Ger jɛ ram dan ci rɛwdɛ jek. Duundɛ kä secretary ram min nhiam min ci jek, mɛn la kuäärɛ, Muɔc Both Nyuɔk, 60 wi̱i̱ kä kurkä cɛ jek ɔni cɛ Nhial Ga̱a̱c Ger cɛ jɛ leny, Nhial Ga̱a̱c Ger cɛ jek ni 40 wi̱i̱ kä kurkä. Mi bi kɔn kä finance officer guamɛ, finance officer, ram dan in ciɛ jek gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ Nhial Gatwec Tuaŋ. Nhial Gatwec Tuaŋ tëëkɛ 51 wi̱i̱ kurkä. 51 wi̱i̱ kurkä ci Nhial Gatwec Tuaŋ, cɛ finance officer cɛ jɛ jek, cɛ Rɛɛth Jɔw Lo̱k cɛ jɛ leny. Rɛɛth Jɔw Lo̱k cɛ jek ni 49 wi̱i̱ kä kurkä. So ram ɛmɛ, jɛ ram dan in ci wan ciɛ jek, cikɛ mi ci kɔn nɛn ɛnɛ. Mi kɔn nyɔk piny guɔmɛ deputy finance, banɛ ruac kɛ kui̱ deputy finance, ŋa̱ ciɛ jek ɔ, banɛ jɛ guic. Deputy finance gua̱a̱th ɛmɛ. Okay. Deputy finance, ram nan ɛn ci kɔm nhiam ci jek gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ däman dan ni, liɛpä. Ɛ däman dan ni Baŋ Yua Guɔk, Baŋ Yua Guɔk, cɛ jek kɛ 64 wi̱i̱ kä kurkä, Baŋ Yua Guɔk, jɛn ci ram ɛn nhiam ci jek ɔnɛ kä deputy finance officer. Jɛn mɛ rɛwdɛ jɛn ci jek ɔ la Baŋ Yua Guɔk guɔm kä deputy finance officer, ram ɛn nhiam cɛ Mac Wiu Rɛɛt cɛ leny, Mac Wiu cɛ jek ni 36 wi̱i̱ kä kurkä. Mi bi kɔn guɔmɛ kä information officer, information officer thil ram mi cikɛ compete kiɛ thil ram mi cikɛ ko̱o̱ŋ. Mi luni ɣöö ci Jos Cuɔl Bol, cɛ jɛ jek kɛ 97 wi̱i̱ kä kurkä. Jos Cuɔl Bol ɛ jɛ ram dan ɛn ci information officer ci jek. Nɛy tin kɔn tin ci lät ci lo̱k ɣöö dɔ̱ŋ cɛ jɛ dee jek kɛ nɛ 3% kärɔ̱diɛn kiɛ 3 wi̱i̱ kä 10 kä. Bi lun ɣöö Jiöth Col, congratulation, ci ram mi nhiam ci jek kɛ information officer. Ci kɔn nɛn ɣöö ran information officer ɛŋu cɛ jek ɔ. Mi nyɔk kɔn ben piny gua̱a̱th ɛmɛ kä rɛw tin ci duɔth, audit officer kɛnɛ gender or women affair. Gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn banɛ guic thi̱n, kä audit officer, ala Cɔp Tuut Lual cɛ ram nhiam cɛ jek, Cɔp Tuut Lual, Cɔp Tuut Lual, jɛ ram dan cɛ jek kɛ 6.5 wi̱i̱ kä 10 kä, ca jɛ guɔ̱ɔ̱r ɛ Cu Diɛɛr Ga̱a̱c Yɔr kɛ 3.6 wi̱i̱ kä 10 kä. Bi lun ɣöö Cɔp Tuut Lual jɛ ram dan la audit officer gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ciɛ naŋɔ ram rɛwdɛ, Cu Diɛɛr Ga̱a̱c Yɔr kɛ 3.6 wi̱i̱ kä 10 kä. Ci Cɔp Tuut Lual ɛ naŋ kɛ 6.5 wi̱i̱ kä 10 kä. Mi bi kɔn kä gender or women affair, ti kɔn kɛ Nyajima Gatwec Ga̱a̱c, ram dan ku compete thilɛ raan. La cɛ naŋ kɛ 9.8 wi̱i̱ kä 10 kä, Nyajima Gatwec Ga̱a̱c. Cɛ naŋ kɛ 9.8 wi̱i̱ kä 10 kä. Nɛy tin kɔn tin ciɛ dee lo̱k kɛ 2 wi̱i̱ kä 10 kä kärɔ̱diɛn, bi lun ɣöö cɛ naŋ, jɛ ram dan in ci kɔm gender or women affair ci naŋ kä Eastern Jikäny Student Union at Higher Education in Ethiopia. Nɛmɛ jɛn dan cɔr lat kɛ gua̱a̱th dan canɛ tok ni kɛ Saturday kɛ run waŋ, kɛ Sunday kɛ run waŋ, sorry, Sunday morning kɛ run waŋ kɛ thaa 6 ɛn tämɛ cɛ ɛn kɛ thaa 6 mi te 00, cɛ mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn video mɛ, latdä jɛ kɛ thaa 6 mi tenɛ kɛ mi nɛn 6, cɛ tok kɛ thaa 1 kɛ thaa 6 mi tekɛ kɛɛl ɛn in, gɔ̱a̱r kɛ ni ŋuani kɛ kuan a jiök to ci ŋa̱t cɛ thuɔ̱k, ci poll cɛ thuɔ̱k, ala result kɔn ɛ kɛn ti, tin kɔn ci kɔn kɛ liŋ, ci kɔn kua̱r kɔn tin kɔn tin ci nyin kɔn naŋ, ci kɔn ŋa̱c, ti kɔn kɛ nɛ diɔ̱k gua̱a̱th mɛ ti ci jiɛn already, kɛ ki̱n 268. Kɛn riw naath kɛn kɛ vote kɛ mi guic kɔn guɔmɛ kä Nyajim gua̱a̱th mɛ, canɛ min guic. Gua̱a̱th mɛ kä Nyajimɛ, mi kɔn guic kɔn, ram dan ɛn ci, nɛy ti kɔn ci vote gua̱a̱th mɛ. Kä jɛ kɛ nɛy ti 851. Kä pek naath nhial guɔmɛ kɛ ki̱n 286. Kä nɛ 14 rɛy dan kɔn i̱ ti gua̱a̱th mɛ thil kɛn kɛ vote thin gua̱a̱th mɛ cɛ ɛn kan vote kɛn i̱ kɔ̱kiɛn kɛn kɛ vote. Ɛn nɛmɛ nyuuth jɛ tëë tha̱a̱ŋ nath kɛn vote kɛ ɣöö dɔ̱ŋ ci vote kɛ leny kä jɛn ci kɔn tekɛ ta̱a̱m cäŋ kɛɛliw mɛn wɛɛrɛ, tëë la poll tëë kä open lo̱ dee raan derɛ vote ca gɛ. Mi bi kɔn guɔmɛ kä audit officer guic kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, kɛ 837. Mi lun ɣöö pek nath gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ kulɛ wä kä nɛy ti, la Nyajim guɔm nɛy ti kɔn ci vote da, 851. Duundɛ mi kɛ nɛy diaal ci vote nɛy diaal dɔ̱ŋ da 27172 mi lat kɛ jɛ kɛ ɣöö dee 14 dee kɛ ŋuɔk thi̱n duundɛ nɛy ti kɔn ci vote kɛ 851 kä rɔɔdiɛn, kä nɛy ti kɔn tin ci ben kä system. Canɛ number, highest number canɛ min go̱r gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö bɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ can min wunä. Guɔmɛ, okay, gender, 851, lɛl ciɛ jɛn di̱i̱t ɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Guɔmɛ kä audit officer, 837. Gua̱a̱th ɛmɛ dɔ̱diɛn mi, information officer, 834. Okay, deputy finance officer nɛy tin ci vote thi̱n kɛ 855, lɛr ciɛ kɛn ciɛ ŋuan. Mi kɔn ben kä finance officer, yes, ci nɛy ti 412, cɛ rɛ mi jɛn the highest point ɛn tekɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kä, ala nɛy ti cɛn mi ŋuan kɛn ɛlɔ̱ŋ, 407 cikɛ vote gua̱a̱th ɛmɛ. Canɛ min wee wä nhiam banɛ tin kɔn la̱t kɛ rut in banɛ kɛ kulɛ wä nyɔk guic, nɛmɛ canɛ ku kɛp 407 kɛn ri kɔn in lɛt ci vote tɛmɛ kɛn i̱ diaal. Gua̱a̱th ɛmɛ 385, 383, 373. President, ci bo̱o̱n nɛy ti, nɛy diaal kɛn nɛy diaal in ci vote gua̱a̱th ɛmɛ kɛn diaal kɛ ɣöö te mi wä kɔn president, 373, Mi bi kɔn kä vice president guɔm ɛ 343. Mi luni ɣöö kɛ ni tha̱a̱ŋ nath kɛn kɛ vote ni ti ki̱th kɛn kɛn vote gua̱a̱th ɛmɛ. Mi guic kɔn lät kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ kui̱c mɔ ko kɛn ni tɔ kɛn kɛ vote, ɛ jɛn cual kɛ fair and transparent election ko thilɛ mi jiɛɛŋ mi dee thi̱n, ɛ wi̱i̱ liŋdu. Ko deri vote thilɛ ram mi mac kɛ deri rɔɔd gɛr ɛn tam ko nɛ ŋa̱t ɛ online system. Online system ko jɛ ala ko deri mi ci vote bɛ ji̱ cu gaak raar kiɛ bɛ ji̱ cu bi mɛn ala ji̱n bi tekɛ choice. Ɛ jɛn lar dan cual ɛ fair election. Nɛmɛ ɛ kɛn result kɔn in ci ben, banɛ jɛ cu ŋa̱c ɛ to kua̱r kɔn gua̱a̱th ɛmɛ, tin kɔn tin ci win, bɛ kɔn lat. Okay, nɛ pɛt. Go̱rɛ bä kɔn nyuɔth min ta̱a̱ dan ɛn bi kɔn ŋa̱t lel kɛ jɛ. Okay, ti kɔn kɛ, go̱rɛ bɛ result bä kɛ gɔaa somewhere here. A wän bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɔ ti ram nɛy ti kɔn tin ci ŋuan naŋ. Kɛ go̱r kɔn banɛ ŋa̱c kiɛ report dan banɛ te pay ŋa̱c ɔ ŋa̱ ŋuŋu. Ɛla president. President ca naŋ Gatdet Kulwer, kɛ jɛn Kulwer Dey, cɛ naŋ kɛ 70 percent, 75. Banɛ nyɔk ben kä Ramadan la vice president. Vice president, la vice president dɛ, ca naŋ wut cɔal Cäŋ Kuɔth. Cäŋ Kuɔth Duɔɔp Tot. La cɛ naŋ kɛ 67. Ram rɛw dɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ go̱r kɔn banɛ kɛ ŋa̱c ti kɛ ŋa̱ni, banɛ ŋa̱c. Mi kɔn ben kä secretary. Secretary. Okay, secretary. Finance. Secretary cɔk. Ramadan ci naŋ Muɔc. Muɔc Both. Muɔc Both Nyuɔk. Cɛ naŋ kɛ 60 percent. Finance officer. Finance officer. Ramadan ci naŋ Rɛɛth. Rɛɛth Jɔk Lok. Cɛ naŋ kɛ, sorry, ci Rɛɛth Jɔk Nhial Gatwec Tuaŋ. Nhial Gatwec Tuaŋ, cɛ naŋ kɛ 51 percent. Wanɛ kɛ deputy finance. Deputy finance, Ramadan and deputy finance officer. Okay. Ramadan ci naŋ Baŋ Yua Guɔk. Cɛ naŋ kɛ 64 wi̱i̱ kä kurkä. Ram ɛn la ran information. Ran information. Ran information officer. Ramadan ci naŋ Jos Cuɔl Bol. Jos Cuɔl Bol cɛ naŋ kɛ 97 wi̱i̱ kä kurkä. Okay. Channel dan ti kä guɔmɛ. Koy tɔ guamɛ banɛ jɛ kɛ. Go̱r kɔn banɛ ŋa̱c kä ŋa, banɛ fake nath banɛ jɛ ŋa̱c. Gua̱a̱th ɛmɛ canɛ ben kä another system. Okay. Cɛ mi gua wä kɔn gua. Banɛ duɔ̱ɔ̱p dan kiɛ nɛy ti kɔn ci ŋuan jek banɛ kɛ kulɛ kui̱c gua. Okay. Kä ram ɛmɛ kä audit. Okay, audit officer. Okay. Audit officer ca naŋ a wut cɔal kɛ Cop Tut Lual. Cop Tut Lual. Jɛn ram dan ɛn ci kɔmɛ nhiam ci naŋ kä audit officer kɛ jɛn 1.4%. Ca jɛ guɔ̱ɔ̱r cu diɛɛr. Mi bi kɔn kɛ gender or women affair. Ram dan ci kɔmɛ ci naŋ nyimandan Nyajima Gatwec Gac kɛ jɛn 4.31. Kɛn kɔm ni kɔn ti ci kɔn kɛ nɛn tini. Okay. Ci kɔn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ci kɛn kɛ jek kɛ ci kɔn nɛn. No. Okay. Kɛ go̱r kɔn banɛ accurate information, banɛ jɛ kulɛ ŋa̱c a gɔaa information mi tëëdi. Okay. Okay. Okay, canɛ nɔmɔ gɔɔ. Okay. Strength, Jikäny, Student Union in higher education. Okay. Okay. Kɛn nyin kɔn diaal ti tin kɔn tin ci kɔn kɛ lat. Bi kɔn ŋa̱c ram dan ɛn ci duɔ̱ɔ̱r naŋ ŋa kä cɛ naŋ kädi. Yeah. Okay. Mi ce̱tkɛ nɛmɛ, go̱r kɔn ɔ banɛ jɛ copy. Go̱r bɛ naŋ kɛ ŋa̱dɛ bɛ kulath kɛ system dan ti kɔn thin. Result. Ŋäc kɔn ŋu thuɔk ni. Kɛ go̱r kɔn tɔ banɛ information ni ti ro̱ŋ banɛ kɛ kam nɛ kɔn. Okay. Okay, kɛ ŋäc kɔm ran ci rɔ lat kɛ ni dial in kɔn tin ca tin ci board kɛnɛ management team kɛn dial lɛt kɛn together. Kɛ kɛ result dial guic kɛ kɛ, thilɛ result mi kɛn ca nɛn kɛ system gua̱a̱th ɛmɛ. Thilɛ ram mi dee system derɛ mi jiɛk derɛ latin thilɛ jɛ. Guic kɛ ni ta̱a̱ dan in lɛ duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ kɛ jɛ. Ala in the end of the day, Kua lɛl bi na nyuɔth kɛ ni result ci kɛ mɛn cia guic ɔ to ca result ti ti ca kɛ nuŋ kɛ gua̱a̱th tiɛn. Ci kɔn ta̱a̱ dan lɛr rɔɔdɛ kɛ jɛ ci kɔn nɛn, nɛ mɛ jɛn update in juak mi luni ɔ to ci result kɔn cikɛ ben. Ci ni tin kɔn tin cia nɛn tin kɔn tin ci kuäär ci kɛn naŋ, ci kɔn kɛ guic gua̱a̱th ɛmɛ. Kuäär in kɔn ŋa guic president ca naŋ a Gatdet Kuluer Dey kɛ 75 wi̱i̱ kurkä. Vice president, la president nyɔk, president a Gatdet Kuluer Dey 75%. Vice president ca naŋ a Cɛŋ Kuɔth Duɔ̱ɔ̱p Tot 67%. Secretary ca naŋ a Muɔc Both Nyuɔk 60%. Finance officer ca naŋ a Nhial Gatwec Tuaŋ 51%. Deputy finance ca naŋ a Baŋ Yua Guɔk 64%. Run information officer cɛ position mɔ cɛ naŋ Jos Col Bol cɛ naŋ kɛ 97, 97%. Audit officer ca naŋ a Cɔp Tul Lual, 64%. Gender or women affair cɛ naŋ kɛ la Nyajima Gatwec Gac cɛ naŋ kɛ 98%, 98%. Ɛ kɛn result in kɔn tin kä kɔn gua̱a̱th mɛ. Mi wi̱c kɔn la latdan cɛ wä kɛɛl, ci kɔn ti kɔn lät kɔn wä duɔ̱ɔ̱pdɛ, ci kɔn lat. Jɛn dee lari congratulation kä ni diaal kɔn tin ci participate, tin ci lät lɔŋ ko dɔŋ, dee nam dɛr wä kɛ guäthdɛ. Ci kɔn duɔ̱ɔ̱pdan in lät kɔn ni kɔn kɛ jɛ ci kɔn ŋa̱c kɛ ŋa̱ni ci ŋuak ci kɛn naŋɔni. Result diaal ci kɛ kɛn ti ti all this information, bia cu nyuak ni kɔkiɛn, go̱r kɔn fair and free election, kɛ kui̱ ko to bi kɔn ni kɔn banɛ kɛ la lɔr. Ci lɔc na tɛth Eastern Jikäny Student Union at Higher Education in Ethiopia kɛ lat di̱i̱t in dan cia la lɛt kɛ cuɔ̱ŋdun kɛɛl, thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi kua naath kua kɛ yar kɛ jɛ kiɛ dee voting dee yar kɛ jɛ. Ci kɔn mɛn dan in gɔaa ci kɔn nɛ lat ci kɔn nɛn ɛ jɛ result an dɛmɛ in the end of the day. Ŋäc kɔn ni ti cop kɛ ki certificate kɛ vote. Mi luni ɣöö to thilɛ mi lat ikɔ ŋäc kɔn fek naath nhial gua̱th in dan in lɛt ŋuak thi̱n. Ci kɔn min gɔaa ni jɛn canɛ ilat ni bia tekɛ mal. Kɛ result kɔn tɔtɔ, bia cu ŋa̱c ɣöö to canɛ min gɔaa ni ci kɔn lat. Kɛn team already ci kɛn min gɔaa ni jɛn ci kɛn la lɛt. Cikɛ guic. Cikɛ ŋuɛc kɔn ɛ to go̱r kɔn bi kɔn ŋuan bi kɔn ka lɛt ɛ jɔc gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ result kɔn kɔn kɛ kui̱ kɛn ti den already ni wän. Ci kɔn ŋa̱c ji̱ to president ɛ ŋa, vice president ɛ ŋa, secretary ɛ ŋa, finance officer ɛ ŋa. Guys, ɛni ci lɔc na tɛth, bia tekɛ mal, ni mɛ my final thought here. Ko la election mi lat kɛ jɛ la rɔ da rialikä, ɛ system ni ɛn ca la rɔ to ba use, jɛn ɛ system da la ni dial wä kɛ jɛ. Cikɛ system ca use, use kɛ ni Telegram pool, ko ba ŋa̱c jɛ, ba jɛ control ni ri kɔn tin la management team, kɛ ni ri kɔn tin ca la wi̱i̱ nath ko bi kɛn lat. Kɛ jɛn la ni ala we observed ko nhial gua̱a̱th ɛmɛ bɛ yi̱k consistent gua̱a̱th ɛmɛ lo cɛ rɔ bɛ gɛr here. Cɛ kɛ gua̱th ku na rɔ din lɛk kɛɛliw ɛn tämɛ, dee raar rɔ dun woc kä nɛy ti kɔn tekɛ team kä nɔmɔ ci la team kä. Ci lat management, mi ci na rɔ din gɛr cikɛ rɔ din woc kä system nɔmɔ ci lat management kä kɔn raan tëëkɛ luaŋ kɛ wä derɛ jiɛn kä team kä gua̱th ɛn go̱o̱rɛ jɛ kɛ jɛ thilɛ riɛk nɔmɔ jaathin. Ɛn system mɔ kɛɛliw, ko ca lot ca jɛ ŋa̱c kɔn mɛn daan lɛ rɔɔdɛ ŋu, ci nɛ diɔk kɛ rɔɔdiɛn kɛn ci jiɛn ɔnɛ. Dee raan derɛ jiɛn thilɛ rik, but ca raan rɔɔdiɛn ca jɛ dee at kä system. La ni ri kɔn tin ca law kɛ rɔɔdiɛn kɛn kɔn da vote. Duno ji̱ ram daan ɛn kulɛ lɛ ku vote ku jɛ lɛ cast, kä ram mɔ nhɔki, a ji̱n dee jiɛn kä ruaadɛ. Cu nɛ kɔkiɛn ci raan cɛ dee jiɛn gua̱a̱th mɛ ci mi guic kɔn mɛ. Thil ram dee jiɛn, ni ri kɔn dee jiɛn kɛ ni ri kɔn tin kulɛ vote. Kɛnɛ kɔn in dee raan dee rɔɔdɛ woc kä system. A jɛn accuracy naan a go̱r kɛ voting kɛ election. Gua, ci lɔc dee tɛth alɔŋ kɛ Eastern Jikäny Student Union at Higher Education rɛy kä Ethiopia kɛ duɔ̱ɔ̱p naan cia lat kɛ cia kɔaarkun cia kuany kä cia duɔ̱ɔ̱p naan go̱r yɛn jɛ cia kä jek. Bia tekɛ mal. Bye bye.